Abarim song throk risimkot asong pen vo kapangreng lohan katiki pen puthot kengkam kimi kachejor ponthu. Karbi Anglong arat akar-inei pulote hemprek mate Article 244A helo. Lasonsi kedamtang apor ahut Karbi Anglong arat akar-i hemprek mate Article 244A kapalongji aphan Karbi ariso ejang atum chingrumsi hele kaman pen chesong ponlo. Labangso ahut ongdung Karbi ariso atum armu okso arideng apran chohodaisi longri longpat Karbi akhei apharman panghun mon an kachesong asai dengponlo. Bonta apor arni dambom kamatha kachesong nangchelarbomsi kedamtang 2021 aningkan Chiti achiklo niphai 4 arni KLNLF, UPLA, PDCK lapen KPLT atum kachesong ingtonkoksi hongnangbar pen risim kangtang do-an government aphan hodaisi monsam lapen kachingthur apharman lamdon chetoksi monsam atomon pajap ponlo. Abarim helikot asong song throk klembang atum aphan rehabilitation atangka setame government atum pen pipajir ponlo. Anparta Karbi Ex-Revolutionary United Forum atum aphan amethang akeng pen kacharjap thekji aphan DGP Hiren Nath lapen Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia atum kerap kapajirdun ajok Diphu Mile 5 along 6000 sose local avo chiklo jon 3 aphrang pen pangrengsi pini jon 100 sose avo kechengsi apharman hithi along kejor pon. Lasonthotsi Kuligaon along 7000 sose alongle along phurui athe, motorma, bokbok, thengthe, bonghom, hipi lapen kaprek kaprek lohan archepon pusi pherangke athengno SP lapen song throk atum nangpachinidunthu. Karbi আংলঙৰ ছটা কাৰ্বি বিদ্ৰোহী সংগঠনে 2021 চনত তেখেতসকলে আত্মসমৰ্পণ কৰিছিলে আৰু তাৰ পিছত তেখেতসকলৰ বিভিন্ন পৰ্যায়ত তেখেতসকলৰ ছেল্ফ ৰিলায়েন্সৰ কাৰণে, আত্মনিৰ্ভৰশীল হ'বৰ কাৰণে যথেষ্ট প্ৰচেষ্টা তেখেতসকলে আগবঢ়াইছিলে। সেই প্ৰচেষ্টাক আমি আগুৱাই লৈ যাবলৈ আমি কিছু সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াবলৈ চেষ্টা কৰিছিলোঁ আৰু তাৰে ফলশ্ৰুতিত আমি এখন চিকেন ফাৰ্ম, এখন ব্ৰিডিং ইউনিট এটা আৰু এটা হেচিং ইউনিট আমি ডিফু টাউনত আমি ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ তেখেতসকলৰ সহযোগত। আৰু তাতে মাহে প্ৰায় আমি এটা প্ৰজেক্ট কৰিছোঁ, 30,000মান চিক্স ওলাব, সেনেকুৱা ধৰণৰ এটা প্ৰজেক্ট কৰি এতিয়া ইতিমধ্যে তেখেতসকলে commercial production start হৈছে। তেখেতসকলে আজিৰ পৰা বজাৰত বিক্ৰী কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে। ঠিক তেনেদৰে প্ৰায় 80 বিঘামান মাটিত তেখেতসকলে বিভিন্ন ধৰণৰ বেলেগ বেলেগ শাক পাচলি খেতিৰ কাৰণে তেখেতসকলে আত্মনিয়োজন কৰিছে আৰু আপোনালোকে দেখা পাইছে ইতিমধ্যে আলুকে আদি কৰি বিভিন্ন ধৰণৰ শাক পাচলি ইতিমধ্যে তেখেতসকলে পাইছে। আৰু আমি আশাবাদী যে অনাগত সময়ত কাৰ্বি আংলঙত তেখেতসকলৰ ভূমিকা যথেষ্ট খুব ভাল হ'ব আৰু তেখেতসকলে নিজৰ ছেল্ফ এমপ্লয়মেণ্টৰ লগতে তেখেতসকলে ৰাজ্যৰো উন্নতিত তেখেতসকলে অৱদান যোগাব বুলি মোৰ আশা থাকিলে। ছাৰ, এইটো ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি কৰা হৈছে নে, না কিবা স্কিম আণ্ডাৰত কিবা কৰা হৈছে? এইটোত কোনো স্কিমত নাই, এইটোত তেখেতসকলে নিজাকে যোগাযোগ তেখেতসকলে কৰিছে। আমি আৰক্ষী প্ৰশাসনৰ পিনৰ পৰা আমি কিছু তেখেতসকলক সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াইছোঁ। আপোনালোকে সোধাৰ লগে লগে কৈ দিওঁ, এটা North East Cane and Bamboo Development Council আছে, তেখেতসকলৰ অধীনত, সেই অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ অধীনত এটা প্ৰজেক্ট ইতিমধ্যে আমি আনিছোঁ আৰু সেই প্ৰজেক্টৰ অনুমোদনৰ সাপেক্ষে তেখেতসকলে প্ৰায় 10 হেক্টৰ মাটিত বাঁহ ৰোপণৰ কাৰণে ইতিমধ্যে যোজা কৰিছে আৰু কিছু তেখেতসকলে আৰ্থিক সাহায্য পাইছে। গতিকে সেইটো এটা ছেপাৰেট প্ৰজেক্ট হ'ব। আৰু লগতে কিছু তেখেতসকলৰ এপ্লিকেণ্টে নেশ্যনেল লাইভলিহুড মিছনৰ আণ্ডাৰত তেখেতসকলে লোনৰ কাৰণে ডাঙৰ ডাঙৰ প্ৰজেক্ট তেখেতসকলে ল'ব বিচাৰিছে আৰু আমি সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াই আছোঁ। প্ৰতিজন মেম্বাৰ উপকৃত হ'ব নেকি, ছাৰ? আমি আশা ৰাখিছোঁ যে এই যি আমি চিকেন ফাৰ্ম কৰিব খুজিছোঁ, সেই ফাৰ্মৰ পৰা আমি প্ৰত্যেক মেম্বাৰকে এটা কোৱান্টিটিত আমি তেখেতসকলক এটা ছিষ্টেমত আমি মাহে মাহে দি যাম আৰু তাৰপিছত তেখেতসকলে সেইবিলাক পালন কৰি পেলাই তেখেতসকলে নিজে আত্মনিৰ্ভৰশীল হ'ব পাৰিব। ঠিক আছে। Tum labangso nelitum sai katiki adim along kevang, lapen nelitum haladak vo kapangreng adim along an tame nangtum kevang pen labangso angthek nangtum pirthe mate Karbi Anglong arat athengno nangtum labangso alam kevan along nangkacherapdun apot nangtum aphan choro parpiklo lapen kardom chepejiriklo. Si ahoklo nelitum song throk asong kerap pusi pulo, labangso kerap sing aphrang ke nelitum song throk atum 2021 September achiklo nelitum sorkar pen lo chetoklo, lo chetokdet pen aphi nelitum labangso kerap asong senglo, labangso sengdet pen aphi nelitum ongdung keja atum pen lapen cadres atum pen isi angthek ba isi apor nelitum vangbom klembomsi pini an pen ningkan hini keparlo, ningkan hini kepar kevangbom along nelitum kerap ke Central Committee mate kerap klembangpo atum pen angdeng angdeng chingvaisi nelitum ahoklo, song ke, song jabang lapen song klembang atum bang 2000 an abangphu kepleng adon do lapen abangphu do pusi labangso methang kacharja aphan methang kaprek kaprek asai keklem kacheja aphan pu nelitum mathasi vo kapangreng pen itum kejap atum pen lapen cadres atum an pen, klembang atum an pen ke kacherap atovar keklemji aphan lapen labangso angdeng Karbi Anglong arat atum aphan tame kapaklang aphan lapen kacheja atovar klemlonang pusi itum pangchenglo. Pen kapangcheng pen angbong pini nelitum jon 100 palin 1000 sose labangso avo kejor nelitum klemlo, pini pangchenglo hadak. Lason thaksi pini dak Kuligaon along sitame itum sai katiki angdeng klemlo, ladak chiri 70, 60 lason abang nelitum sai tikilo, thengthe, phurui athe, lapen motor, lapen lason thaksi bokbok, lapen la bonghom lahai nelitum katiki klemlo. Labangso keklem pen ajok nelitum la kerap abangphu atum tame lapen rong arat aphan tame nelitum ador mesen pen ba me ador kekom pen sitame rong arat aphan lapen nelitum angbong sitame kejor lapen bojar along tame ongdung angdeng nelitum jor pen nelitum song kasolai aphan lapen nelitum cadres aphan kachelang aphan kacherap aphan nelitum ladak pen klempon unpo pu la sai katiki lapen vo kapangreng pen labangso angdeng nelitum klempon unpo. Aphan nelitum ning kethe do. Si labangso thaksi Karbi Anglong a-SP pensi labangso ongdung angdeng nelitum abidi nangpidunlo, akerap ta nangpidunlo, labangso along thaksi ADGP Guwahati alanglitum sitame akerap lapen abidi nangpidun pensi nelitum labangso song throk abangphu atum sitame labangso angdeng klem unlo lapen labangso angdeng non abangke nelitum athe kelong bojar anthu nelitum kejor angdeng keklemlo, labang tame nelitum chethekponlong, lasi alangtum kadokave tame nelitum aphan song throk asong amei ahin pen nelitum kechoro piparpiklo. Kardom. Thank you, sir. La ilitum hithi bawa along local bepari atum nanglitum lahai atum aphan nanglitum ahin pen labangso avo kenangji pulote nanglitum nanghumri te labangso avarsai longponji ma? Ahoklo, choro parpiklo. Si nelitum labangso vo kapangreng la local avo pu angdeng along abang market along, bojar along kejor atum kelang atum tame lapen rong arat atum se karkli, rong ker karkli, lapen chojun cho-op, anpar tame adam basar keklem atum jongsi dokok pute labangke nang contact, ba nelitum adung nangri, ba nelitum aphan alam nangchingki, laso nangkiri dokok pute labangke nelitum alangtum aphan rap unji lapen alangtum pen labangso angdeng chepachoi unji. Korte atum aphan sitame mepik alamlo, nanglitum pini kevang pen nelitum la keklem kedam aputhak ansose nangpachethang pipo pusi ning chethelo. Aro nelitum pini akemang, pini keklem kedam nanglitum aphan nangkehang akemang abang lahelo, je Karbi Anglong along ongdung unemployed dopikpik. Si laso angbong pen nelitum la song throk accord chetokdet pen bang 2000 thakthak osomar ke thangnat ta choklem muvepin asonsi dolo. Sitame non kedamtang nelitum aphan accord chetokdet pen batai batai nelitum aphan ADGP sir atum, ADGP Hiren Nath lapen ke dak Karbi Anglong SP atum pen chenglok, la law and order atum kaprek kaprek atum lapen kethe keding atum non nelitum aphan nangcherap pon, nangcherap nangchetudun bom kethe keding atum an pen nelitum aphan kaike sitame nangtum keson kechoklem kedam si kemeji ma, nanglitum amena ke ngacharja aphan klem nangji pu pen, nangpu pen nelitum sitame pangchenglo, pini kepangcheng nanglitum nangtheklonglo. Hadak lo vo sitame Diphu 5 mile along sitame vo nelitum pini arni an local avo 3000 bak avo dolo, pini pen kejor chenglonglo. Lapen ke hadak Rainbow Roaster do, Rainbow Roaster avo ta pini 4000 avo nelitum la thelo, non chiklo jonjoni pen aphi lote jormepo. Lapen ke aso nelitum non kevangtang SP sir lapen DGP Hiren Nath sir nangkerap pen nelitum incubator isi van-etlo non 20,000 capacity, 10,000 capacity. Non tovar abangsi dolo 20,000 capacity nanglepo, 30,000 capacity. Lasi monthly along laso production longlo pote monthly along 10,000, 15,000 avo aso manji. La manlo putangte netum kedo-an dak song osomar atum keklemji aning kehang hang atum aphan free pen netum 2000, 2000, 3000 ko-an ma aning kapangreng un alanglitum a-capacity ateng pen netum pipo akejoi pen. Papangreng toipo, avo ta netum si nampo. Lapen ke ako dak local komane komane ariso ejang atum jongsi lason thakthak kapangrengji do pusitame, halatum aphan sitame netum jongsi alanglitum keklemji ahokpet atum pulo tangte, netum akejoi pen vo oso pipon long un akevarsai dopo. Labang ke April, May along pen ke netum laso varsai longpo pusi ning chethelo. Lasi nelitum jongsi ining non ateng jongsi mephun me-et pen dam longlo pulo tangte April, May chiklo angbong ke netum 30, 40,000 avo netum a-farm along kepadoji aphansi netum nong target bom. Lalo pote netum song throk osomar chot kalilo. Non kaprek kaprek ariso ejang atum sitame netum along dak nangchoklemdun nangchodamdun avarsai longpo. Lapen dak agriculture sitame netum non pini dak Kuligaon along alangli gaonbura kehai nangkerap pen ajoine netum dak ongdung alongle netum longlo. Dak 80 bigha so thakthak alongle dolo, netum dak lo rat atum si nangraplo. Laso alongle tiki pen itum non thengthe, bonghom, bokbok, pini alu, lapen ke motor hai tame itum non katiki pen itum kejor long avarsai apor nanglelo. Laso kejor long sitame dak arat atum nangkacherapdun, lapen itum song throk angbong kachepaduk pen ajoine pini laso along abang longlo, lapen ladak kadokave tangka maha pen chenglok keklem kedam along netum aphan ining nangkapathedun nangkerapdun ke Karbi Anglong SP, non dobom SP Sanjeev Kumar Saikia, lapen ke ADGP Hiren Nath sir, lapen ke dak Karbi Anglong kedo ongdung a-OC atum netum aphan nangcherap nangchetongdun do. Lasi anuttin a-OC, Karbi Anglong a-OC tin, athana tin a-OC atum aphan tame netum kerap hoi pen ning aklong pen chorolo, lapen dak SP, Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia sir aphan sitame nelitum ahin pen ning aklong pen chorolo, lapen ADGP sir aphan sitame ning aklong pen chorolo. Netum dak current transformer ave sitame alanglitum nangkerap pen netum lata netum klem longsi pini vo kiba longlo, lapen generator ador keso generator ongdung sitame non netum thang nangpanahok he nangpasungse pin pen netum aphan non lahai ho avarsai nangpilo. Si lahai ke alanglitum akerap pen do. Lapen dak han along kosonsi keklem kedam nangma pu netum thangnat chinine, chinine sitame pini netum alanglitum kaprek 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 Guwahati pen chenglok kaprek kaprek kethe kedi atum aphan vanpisi dak netum aphan nangthanlo, training ta pilo. Training ta netum National Livestock Mission atum akerap pen, lapen ke netum dak livestock ahin netum kiba training ekta batch pilo netum song throk aphan. Vo kepangreng, bi kepangreng, lapen ke piggery, specially piggery, lapen ke goatery. Laphan ta netum special mane training aro ekta batch netum dak pajudetlo. Lake Karbi Anglong Veterinary Department atum pen nangkerap atum pensi netum laso training si pachun longlo. Lapen non netum aphan loan, mo pen pu mane National Livestock Mission pen loan nangpilo non, 50% subsidy. Lata ongdung netum a-cadres atum non laso ali longpo. Non ne mena ta ale longlo, non bank along nanglelo, netum ta prapjin pen kelongji avarsai dolo, song thakthak si ongdung atum ke apply dun dolo. Lasi laso along abangke itum dak jongsi laso a-loan longlo pote 50% subsidy ke nangli jongsi 50 lakhs longlo pote 25 lakhs ke government pen akerap nangpipo. Te 25 lakhs ke itum penang an kerengji avarsai do. Lahai hui netum non klembomlo, alanglitum nangkerap pen. Lapen dak agriculture sitame non netum kechenglang, moning pen ansose kapatheji aphan netum mathalo. Lasi dak netum along Karbi Anglong kedo-an ariso ejang atum aphan ta netum angton kerap unji, dak song alam nangpupe pin pen, dhorom alam chipupe pin pen netum kerap pon unji ajakong aphansi netum non mang ponbom. Lapen ke dak netum North Eastern Cane and Bamboo Development Council pen sitame netum aphan isi scheme nangpilo, JKA. JKA scheme netum already longdun-etlo, non netum akam klembomlo, netum ali ko-an nangdun-e, dodun-e chinine, sa netum aphan non 17-18 lakhs atangka netum account along nangpi-etsi non netum akam ta chengbomlo. Alanglitum lata SP lapen ke ADGP sir nangkerap pensi netum lata kelonglo. Si lahai ke netum alanglitum aphan choro re un-e. Non sitame netum lahai hui kepangreng along ta, vo pangreng, bi pangreng netum klemkle pin lang sitame, non alanglitum ahin ahin netum aphan Bangalore porjonto ta training nangtoidamlo. Netum osomar training en un-etlo, ta skill development training bangkep arni CSC kangthum damlang. Latum ta solar electrification tangho, poultry farming lapen ke lahai computer di lahai he, pulo popo mobile repairing pen chenglok ongdung a-training jut-et pen latum non vang-etlo. Latum non netum skill development dak training center netum non prapjin pen ingpupo. Lata ADGP Hiren Nath sir lapen ke SP sir nangkanghon pensi laso akam ta chunpo pusi ningthelo. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen sita nangraplo, nangrapre kali. Alanglitum nangkeraplo, je non netum ne vo pangrengbom adim ta, nelitum EM Amarsing Tisso sir amenasi damsi longle ta nang dak an alangli dun pensi mondol atum longle punelo, lata prapjin pen netum longle ta apot ta longpo. Si alanglitum kadokave nangkacherap nangkachetu pensi netum song throk a-osomar keklem abang osomar atum bang 2000 thakthak osomar atum ali longpo longpo, laso along ongdung kethek kere ariso ejang atum sitame netum along ali nanglongdunpo pusi ningje thelo. Si lalo kadokave nanglitum aphan ta choro parlo.